ngaba nkutubwira hejuru y'iyi titire twashizeho kuri ba mugenza bondo, ngaba nkutubwiraho nkabiri aba bagabo nje ari kirondo sarire mwebwe ni ngaho umuhamu bibona ubunyina, ariko njewe nababonye hari kironda nakoze kimaze imyaka 5 nageze hagati muri ico kironda numva ntekereje nkuko mwatekereje none ndavuga ngo abana b'amahugu ngo bagwanira amahera ngo ndore bari mu kugenda amaherere ngo bibeshya ko bohya kuvuga amahame ngo ariko hari aho bazogera ngo amahanga bahakanire ngo babwire ngo twogumya gukora ivy'amahimba kandi amahirwe yadusekeye ngo bamuhira ubwo bavuye mu gihuru igihugu tuzokiyobora muri iki kinyagihumbi kandi igihujenge niwe tuzoshira ku gihembwe cambe. Abana banzakenera cyakoze umusaza umwe mwene wacu yaravuze ngo azababazwa n'abagabo bagito, ngo azababwira inabi yiwe ngo ntibagira ubwenge bwo kumenya kwiyumva ngo ikabipfuye ubusa. Nanje sinzamenya ko bagira abantu bomenya no kumva uko abantu bababwiye mu kinyamurenge nyaco nyirizi. Ko ndabaramukije reka mbesubije mikoro namwe mugume muganire. urakagira ijabo n'ijambo wamfura we ndagukunze. ariko uyu mugabo yarabaye, ariko mwaretse nkabanza nkasozera umutwe uyu umugabo iyo ari kumwe n'abandi baza bamwikiriza bakamwakira bakamuha ijambo bakamuha inkoni akayikubita hasi maze bagaca umuvu ikivuka kikonka maze abagabo bagahana ijambo abasaza bakanihira abakecuru bakavuza impundu. Wa mugabo we wabagahe ko utubwiye ngo uzuvuga ibirondo nkaba numva warugiye nko kuja kukivuga ariko ukabuturamukize mu izina ryawe none wakomerejeho ukazakutubwira ikirondo nyacu. uyu mugabo no muturanyi wanje Jondo banzureke nyabuna banzureke uyu ruturubikaho batinya natubwire utaratinya kabira kuzuye umwijima akavogera igishanga akavogera ikitavogerwa agahuruka ku gasozi ka mbere yaja guseruka imuhira agasanga abasore batambamiye amarondo bose bahagaze neza bamukurira ingofero aramubwira ati ngiki kibando cawe nawe fatira ngaha twari tugejeje ngaho sindagiza aba bagenzi bawe ubarenze uyu musozi wa Gafinda maze bagera imuhira mu gihugu c'amahombezi neza. urakoze wa mugabo we utanshomboroza tafazari utanshomboroza niko oya ntimukaza mugira ubwoba ntimugakayure uzoja ngo kumva agiye gucika nk'intege azoza yumva basi kironda navuze cyo kuvuga ngo icivugo c'imurenge niko nacise aravuze ngo icivugo c'imurenge ngo numurima twakebewe n'umuremyi ngo murinzi wacu ntaza hwema umurimo we n'ugukura umuriro ku rugo ngo niyo umurura wabaye mwinshi ngo ariko umuremyi azakomeza kuturinda urugendo dufite n'ubwo kwigarurirana ba murima unimureke mbamene akabanga mbandoga umwami wo mukabunga nkuko mutari yakabandi kano kababaro nje ndabona tukajana ngo tukinjize mu gakomero k'impera yako mureke mbabwire ikiri kuba muri iki cugura c'icago nubwo icacu gisa nikiri kwagagarikwa cose ariko jewe naraye nganiriye na Cimika ndamubaza cyane utese ubu nta kiringiro cacu arambwira ngo nukuri ni mugende mwibere mu cumba ngiye kuzohasohora icesi ngo wabere icugazwa zomenera mu canzu yerekeje mwirembo ryo kwa Cima maze namwe ngo muzobibwire bacuzuzo babivugire ku combo babibwire cisoko cishizeho icyeyi kikabomaho nk'icozi icaha cawe niyo kizobabarirwa cyane ariko twabakwiyeho icizere cacu. Abana b'amahugu bagwanira amahera kumwe nababwiye kare bari mu kugenda amaherere bibeshya kuboja kuvuga amahame ariko nibagereye amahanga hari aho azogera akabahakanira akababwira ngo twogumya gukora ivy'amahimba kandi amahigo yadusekeye ngo bamuhira ubwo bavuye mu gihuru
igihugu tugiye kuyobora muri iki kinyagihumbi kandi gihujenge niyo azoba atagihari ariko azoguma ku gihembwe ca mbere. ntibagusingiriza Kadete wica inyota kuko umusozi wari urenze wari ugoye. murakoze kuganira neza cyane. Ruturubikaho batinya. Wow. Ruturubikaho batinya no kuro kw'Imana. Uwo ni umwami w'Umurenge. Wambaye ndakuramukije cyane. Turagukeneye cyane kandi uzukuri ibi bironda ni ibirondo bitwenewe. Iyi ni contribution itangaje twari dukeneye hano. Twari dukeneye abagabo bavuga nkawe ibyivugo nk'ibyo tugatangariza amahanga biciye mu byivugo by'abahanga kamwe. Ubundi ibyivugo ni iby'abahanga. Nta muswa wo kwandika umuvugo, nta muswa wo kwandika icivugo, kibishoboka. Rero wa mugabo we ushobora kuba unazi. Ndakuramukije cyane. Wike hasi ushira impumu usome kukerera. Nukenera ijambo urarihorana. Turataramye hano ba Mugenza Bondo bitaye kuwa Kajwiga bonyine, ndetse ngira ngo byakabaye mu Kajwiga. Reka tubigire gutyo kuko iyo wishize mu kagozi urarereta. Kandi muhumure ubwoko bwacu kubera yuko ibingibi biri mujo Imana yatumenyesheje kuva kera. Bahora babivuga, hari abaza babyumva, hari ababyemera n'abatabyemera, ariko icyo Imana yavuze yavuze kera ikivuga abantu bumva, kiragenda kitwinjiza muri ibyo bihe. Ibihe byarahanuwe ko byakagombye kuba bihari, ariko muhumure. Se mwamenye amakuru k'umwanzi yaguye igihumure akirukanka amajepfo acuncumuka nk'isararo y'amazi. Abasore ba ruguru b'indarumikwa ngo baramusatira bagenda bamukubita ikiboko. Niko kwiroba mu mashamba, usigaye nawe yahasize agatwe. Ibintu rero byari byoroshye. Ikiborogo ni cyinshi cyane hirya no hino muri Kongo. Uhereye kwa Murima no kuri Zero ukamanuka ukika epfo kwibarabara, ndetse ngo naho hakurya y'inyanja abahazi ubwo ngubwo barahumva cyane. Naho ngo inkongi y'umuriro yarahageze n'ikiborogo yarahageze. Uyu munsi birindiro by'umwanzi ndavuga Rutuku wari waravuye kuri Zero igihe yabashaga gutwikirwa, ndetse umwe mu batekinisiye bari bakomeye cyane wari nawe wari uhagarariye iryo tumanaho ryo mu kirere ryo kwangiza iwacu, akaba yarabashije gukurwamo ingoto ku manywa y'ihangu. Umuriro ugafata igikanu, ibitsike bigatsikira. Uyu munsi rero aho bari barabyimuriye ndango mwahabonye mwese ku makuru atugeraho. Byagaragaye yuko abahanga bamenyereye gutohoza ibyabereye
ku mirongo y'imbere avuga kuko bya birindiro bya Rubemba byari byimutse biva kuri zero, inkongi y'umuriro yabifashe ndetse ngo birakongoka birashira, abo ni ba Rutuku. Ayo makuru rero akaba yizewe, tumbazaho batambikira